Irwe obuoyo twagokira ase engecho yokoreterwa obuoyo nonye ntonyore tichibesa ase bonus igo tware gosaba toegwa chibesa chia omotienyi tomente gocha koira abana baito ase esukuru egekogera amategemeo aito garenga ase echae intuse itaka buoyo gagocha twamenigwa naende muna bono gachira omorakera tobe buna abaikoyo aboyo boletse buying cent eziboletse tundubali yani factory trout bono tubwata abaragara ibaito bakoenda basundoka twacha komenigwa kuboyo buna na nenyombe gociarerwe bichega yabuswe busete imoka igototagete twebange obuoyo bobe Nyansiongo kirenga kitobotagete muntu gotegeta moya abere gotageta atatu gotageta ne kwayanyora omoroberi noro itogoteba ngatonyora abantu bakwa kesabu ya mutwe abantu bakorengereria echae 20 years and beyond batore no moko ngatwanyorira obuoyo rero lakini obuoyo banyo twabanyora egweta tiringi ya kegera mbura teyo tokoira obuoyo omugondo batwale gosaba serikali etokonye chibese kegera chibese twanyore bonus inchisaini ne chibese chikira kyakemeri togotegemea butambe na kyotegemea leitu nakigakogera twaira abana esukuru itwategemete necha na kero kigyachire roche bantu mete kitorame torategeme omochando tobwate ne bonus bonus 15 na konkoiro mwana esukuru January bono tomaitina ki echa yaito na ba director baria na ba accountant ba Nyansiongo baria na ba accountant kurunaro bibaria echa yetu tigechokwe tumanye lakini otiri kochokwe yachire roche twachire ebyombe echa tige kumuna magwa kwete.